Waka rā te rā tapu taupurua iho te rangi tīhore te rangi waruhia ki a mātou koe ki te kete a Tāne homai hei tohu mō tōna matua i te rangi. Tātaitia rā Tiwhaia ki runga rā ki a Matariki ki a Tutahi ki a Rehua ki a Takurua ki a Tautoru Ki a Whānui, ki a Pūanga, ki a Poutū te rangi, ki a Marere o Tonga, ki a Tariao, ki a Whakahunuku, ki a Whakahurangi, ki a Kōpū, ki a Pareārau, ki a Taumatakuku, ki a Te Kokotā, ki a Whitikaupeka, ki a Mariao, ki a Hotu i te Ihirangi, ki a Pīāwai, ki a Ōtamarākau, ki ngā whetū tapu o te tau. Ringihia e te kete ko te ika nui o te rangi ka ngaro ki runga rā tihe mauri ora. Manawa mai e te putanga o Matariki manawa mai e te ariki o te rangi manawa mai e te mātahi o te tau. Ko Matariki te tohu o te tau hou Māori. Hei wā whakanui i te iwi Māori, te ahurea, te reo me te wairua o rātou kei raro iho i ngā whetū. E maha ngā kōrero o te ahunga o ngā whetū, e kōrerotia nei e ō tātou kaumātua. Hei āwhina i a tātou kia maumaharatia ngā taonga o kui mā o koro mā, ā, kia mātau ai me pēhea ō tātou nohonga i ēnei rā. Kua oti te whakawehea o ngā atua o tuawhakarere, arā a Ranginui raua ko Papatūānuku. Ka puku te rae o Tāwhirimātea, ka rongohia tōna riri i runga ake i ngā kapua. Nā tōna riri ki te wehenga o ōna mātua ka muramura, ā, ka tīkarokarohia ōna whatu mai i ō rāua kape. Ka hoka atu raua ki runga ki te rangi, ā, i tua atu hei kāhui whetū. Mai i waengarahi i te paenga kore o Tuarangi e noho nei ngā tamāhine e ono me tō rātou whaea a Matariki. Ko Tupu-ā-nuku, ko Tupu-ā-rangi, ko Waitī, ko Waitā, ko Waipuna-ā-rangi, ko Ururangi. Ka noho tahi ēnei wāhine ki te whakamahi i ō rātou mana hei āwhina i a Tamanuiterā, kua whakangoikoretia nei i tōna hokinga ki te tonga, hei tohu mō te mutunga o te takurua. Ko te wā o Matariki te wā kia whakaaro ake ai tātou kei whea o tātou tūranga, ā, ko wai hoki tātou i roto i tēnei wā tonu. Ka tōhaina ā tātou kōrero me nā mōhiotanga hei tohutohu mō ā tātou tipuranga ake, ā, hei āwhina hoki i a tātou i roto i te wā whānautanga anō nei, whakahouanga hoki. Kia ora. This is the story of Matariki. With glitter and glue and silver and blue, Hine is creating a masterpiece. Can I help? No, I need to make this for school. But I can help. No, you don't know how to do it. Yes. Oh, now look what you did. Hey, what's the problem? She knocked over my stuff. I didn't mean to. Time out. Have you two heard of the story of Matariki? No. Well, let me tell you. It all began with Ranginui and Papatūānuku. Matariki is a family of stars. They symbolise the Māori New Year. From Ranginui and Papatūānuku came Tangotango and Wainui. They are the parents to the family Matariki. Matariki are seven sister stars. They are very entertaining young sisters. They love to whiz about, zigzagging and zipping all around the other stars. Oh, you girls are really very annoying. Growls the red star Puanga. Settle down, settle down, settle down! Commands the blue star Takurua. Tangotango and Wainui overhear the complaints of the other stars. We need to do something to settle our daughters, says Wainui. We must give them an important task. They can be the sign for a new year. Decided Tangotango. Matariki, call your younger sisters here. He instructed. Waipunarangi, Waitī, Ururangi, Tupuanuku, Tupuarangi, Waitā. Come quickly. Hurry, let's go. The stars come together and the girls are given their responsibilities. It's bad luck if you can't see the Seven Sisters, but it's good luck when they appear clearly and sparkle in the night sky. So the sisters just needed a really important job to do. Can you help me with the glitter? Oh, yes, please. Put some glitter over here. Like this? Yes. The sisters work together to complete a beautiful picture of the stars of Matariki. We're finished. Well done. Suddenly, the artwork comes to life. Well done, girls. That's a beautiful picture of us. It's nice to see you working together. Keep up the good work. Well done, you two. When given special tasks, even wizzy, zigzagging sisters can do important jobs. Kia ora. Ko te kōrero tēnei mō Matariki. He kōrikoriko, he pia, he hiriwa, he kahurangi, kei te hanga taonga rangatira a Hine. Māku e awhi, e kāo he mahi mōku mō te kura. Ka āhei au ki te awhina? Kāo, kāre koe mōhio me pēhea. Oi! Nā wai hoki au i a koe? Ai, he aha te raru? Nana i tukituki aku mea. He aituā! Kāti, kua rongo kōrua i te pūrākau mō Matariki? Kāo. Māku e kōrero. I tīmata ai ki a Ranginui rāua ko Papatūānuku. Mōhio rānei koe, he whānau whetū a Matariki, ā, ko te tohu o te tau hou Māori. Ka moe a Ranginui rāua ko Papatūānuku. Ka puta ko Tangotango. ko Wainui. Ka moe a Tangotango rāua ko Wainui, ka puta ko te whānau Matariki. Tokowhitu ngā whetū uwha. He hanga reka te katoa. Huhū, wheowheo, pākati i waenga i ngā aorangi. Oha katoa au i a koutou. Tā Puanga kōhete. Kia tau, kia tau, kia tau! Tā Takurua whakahau. Ka rongo a Tangotango, a Wainui hoki, i ngā amuamu o te whānau Aorangi. Me aha tāua hei whakatau i ngā uwha? Te kī a Wainui. Me whakatau tikanga hei tohu mō te tauhou mā te tangata. Te kī a Tangotango. Matariki, karanga atu ki ngā teina. Te tono a Tangotango. Tupuānuku, Tupuārangi, Waitī, Waitā, Waipunarangi, Ururangi. Taki haramai, haramai kia kakama! Te karanga a Matariki. Ka huihui mai te whānau. Kua rite ko ngā mahi mō ia whetū. Kōruru hunahuna ai he tohu pōuri, e kore e pai. He tohu huhua, he tohu pai. Nā reira, he mahi whai tikanga nō ngā tuahine. Me āwhina mai koe me te kanapa? Ū, āe. Ruia he kanapa ki konei. Pēnei? Āe, ka pai. Ka mahi tahi ngā uwha kia tutuki rā anō tētahi whakaahua pai o ngā whetū o Matariki. Kua mutu, ka rawe. Kātahi ka oho te mauri o taua mahi toi! Tino pai e hine mā, he whakaahua pai tēnā i a mātou. He rawe tā koutou wairua mahi tahi kia mau ki tēnā mahi pai. Tēnā rawa atu kōrua. Mēnā he tikanga hei whai, ka taea hoki e ngā uwha huhū te mahi rangatira. Kia ora, ko Whaea Rochelle taku ingoa. My name is Whaea Rochelle and I'm from Māori Library Services at Christchurch City Libraries. Nau mai haramai ki taku whare mō ngā pakiwaitara Matariki! So welcome to my house for Matariki story times. I've got a really cool story today. And I have my two little friends here. I have Weka and I have little Kiwi. So they're going to be in my story today, so look out for them. Are you ready? Okay, let's start. The Little Kiwi's Matariki. Tino pai tēnei pukapuka. I love this book. Te kaituhituhi o tēnei pukapuka ko Nikki Slade Robinson. So this book was written by Nikki Slade Robinson and it was published by Duck Creek Press. Me tīmata? Āe. The Little Kiwi's Matariki. Ooh. The little kiwi woke up suddenly. Something was different. The moon shone deep into her burrow. Oh, where? It's coming! I must tell everyone! She rushed into the night. Oh, I wonder where she's rushing to. Oh. Wake up, Weka! Can you feel it coming? Oh, no, no, Kiwi. That's just my puku tiare. My empty tummy rumbling. Go back to sleep. I don't think she wants to go back to sleep. Kia tere, Weka, hurry! The little kiwi ran on. Weka yawned oh, and hurried after her. Ko Weka? Ko Kiwi. Get up, Ruru! Can you feel it coming? Oh, no, no, little Kiwi. That's just my mokopuna, my grandchildren coming home. Go back to sleep. Oh, titiro, oh, Ruru's got lots of mokopuna, nē? Kia tere, Ruru, hurry! The little kiwi ran on. Ruru, her mokopuna, and Weka hurried after her. I wonder where they're all going. Why are they hurrying? Wake up, Tui! Can you feel it coming? Oh, Carl, no, no, little kiwi. I was just singing in my dreams. Go back to I sleep. Ka pai. Tui's got a beautiful voice. Have you ever heard of Tui singing? It's very pretty. Ka tere Tui, hurry! The little kiwi ran on. Tui, Ruru, her mokopuna, and Weka hurried after her. She's in such a hurry. I wonder if they know where they're going. Wake up, Katipo. Can you feel it coming? Oh, no, no, little kiwi. You just touched my silken web. Go back to sleep. I am moe kiwi. Go to sleep. Kia tere katipo, hurry. Where's our katipo? Oh, kei konei our katipo, the spider. The little kiwi ran on. Katipo. Tui. Kei hea tui. Ruru. Here's Ruru. Her mokopuna. Here's her mokopuna. And Weka. Kei hea Weka. Oh, Weka. All hurried after her. Oh, I don't even know where they, don't they know where they're going. Oh, where? The little kiwi stopped. Oh. Katipo, Tui, Ruru, her mokopuna and Weka all crashed into Kiwi. Kia tūpato, be careful little Kiwi. Look at them all. They all crashed into her. I wonder what she saw. You know? Katipo looked over Kiwi's shoulder. That's just Tāwhirimātea, god of the wind, waiting for us. Tāwhirimātea, the wind. Do you think it was Tāwhirimātea, the wind that they saw? Let's see. Ooh. The little kiwi pushed through the pingao and stepped onto the beach. Tāwhirimātea gently ruffled her feathers. Everyone waited, waited. Oh, what are they waiting for? So exciting. They all gasped. Ah! Haere i te atatū, ka puta mai ngā whetū Matariki, whispered the kiwi. The light comes and the stars of Matariki! You see the stars? E hia ngā whetū? Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu! There's seven stars, but do you know what? I think that Pohutukawa and Hiwa i te Rangi are hiding. They're the two other stars, but we can't quite see them with our, with our eyes. We need a telescope. Matariki! said Weka, time for kai! He pulled a fat huhu grub out of the driftwood. Mm, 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 mm. He thinks huhu grubs are yummy, but I don't. Matariki! said Ruru. Time for the whānau. She hugged her family tight. Aww. Matariki, said Tui, time for music and dance. She sang to the stars. Matariki, said Katipo, time for fun. She flung her webbed kite high to catch the wind. Happy Matariki! Tino pai, nē? And there's the, the kite of Katipo. And these are stars again with Pohutukawa and Hiwa i te Rangi hiding. Because there's seven stars, but really there's nine stars. Kua mutu. Did you enjoy that story? I love this story. This is one of my favourites. Do you want to learn a new waiata now? Okay. Okay, the waiata I'm going to teach you today, our Matariki waiata, is the Matariki Makarena. So this is using all the names of all the stars in Matariki. So the first one is Waiti, Waitā, Waipuna-ā-rangi, Tupu-ā-nuku, Tupu-ā-rangi, Ururangi, Matariki, Pōhutukawa, Hiwa-i-te-rangi. So we're going to do that. We're going to do it four times, a bit faster than what I just did. And we're going to go this way, this way, and our backs. You can see all the names on my back. And this way, and we're going to finish here. Okay, are you ready? Toru, pa. Waiti, waita, waipuna a rangi, tupu a nuku, tupu a rangi. Ururangi matariki pōhutukawa, hiwa i te rangi. Ai, Waiti, waita, waipuna a rangi, tupu a nuku, tupu a rangi. Ururangi matariki pōhutukawa, hiwa i te rangi. Ai! Waiti, waita, waipuna a rangi, tupu a nuku, tupu a rangi. Ururangi matariki pōhutukawa, hiwa i te rangi. Ai, can we do this one really fast? Toru, wha. Waiti, waita, waipuna a rangi, tupu a nuku, tupu a rangi. Ururangi matariki pōhutukawa, hiwa i te rangi. Hī! Tino pai koutou! Well, I hope you enjoyed our story times. Kia haumaru te, te noho. Stay safe. Ka kite!